sia saluhuk naroha ima mangaramoti ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpuk si pahusor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu pasapulu opaton dung Trinitatis imana tersurat di buku ni panurirang Hesekiel bidu tolu mamuka maisian ayat pitu sahatu sapulu sada. Hesekiel tolu mamuka maisian ayat pitu sahatu sapulu sada. Tapai hutihu madibagasar rohat tabi. Ia ho ale anak ngijolma nunga hupabakito bae parjaga di pinopari Israel. Ia adok kata nanggosada di begehosia pamangaku. Iko si pasingotonom mudoi tunasida sianau. Moloau madok tuhalak parjahat. Iko mate dohoale parjahat. Hapedang marbuah-buah ho palubah halak parjahati tumudal ho dalan nainian mate donya parjahati di bagasak kajahatonna alai yang gomurara sia tanganmu do tungguoku alai yang go di palubah ho do halak parjahati tumudal hodalan nainian asamulak sianinian hape dangolo ibana mulak tumarik kodalan nai mate di bagasak kajahaton nama ibana alayang goho malua doho sam di baikko di baini ho ale anak ngijolma do matupinop par Israel ia hata-hatamuna songonodo molo naung manginona pangalaosion nami doho dosa nami tuhami pola tung madate hami binaeni behama pabahen na mangolu do pehami do matunasida songo sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodoro hakumida hamatean ni halak parjahati soikom mida hamumulak ni parjahati tumadikko dalan nainian asa mangolu ibana atong say mula mahamu tumadikko dalam muna akan jahati buasa tuptagonam mate hamung ale pinopar Israel ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion horas madi hita saluna horas madi hita saluna najolo heado bangso Israel bangso na pinili ni debataga de bangso na terbuang tuha buang ababil lelengi bangso Israel na terbuangi 70 tahun jala torok mi bangso Israel na terbuangi lobi 10.000 halak isero hurua bangso Israelo na jolo hola sada do bangso dipilih de bataga de bangso na jala anaknya
ima bangsa Israel. Ditikki dipilih debata Israel gabe bangsona, hati hai nunga adong 250 suku bangsa di Portivion. Jadi suku bangsa dope guarra, dan negara dope, alai suku bangsa. Sia 250 suku bangsa ini, sada do dipilih debata bangsona, gabe anaknya, ima Israel. Ia dipilih debata pe Israelong gabe bangsona gabe anaknya, tujuannya asa Israelong mana gabe contoh, songo dia mah hubungan ni jolma tu debata, hubungan ni debata tu jolma. Ihiad do na naik peratonon nasida. Lapatan na beko burjudo jolma martangnya tu debata. Okian ma bereng-berengon ni na 240 lunai. Alai gagal bangsa Israel memerankan peranani ala gabe tu gijang rohani bain nasida pamiliton nasahat tu nasida. Nagijangan rohani bangsa Israel. Ditikki dipilih debata Israel gabe bangsona gabe anaknya. Merpada do debata dohok bangsa Israel. Merpada do bangsa Israel dohok debata. Pada nasida ikut toktong Israel dohok debata masih haholongan. Jala holongi rohani debata dohok bangsa Israel ikut songok kolongi namar donga saripe. Debata ma panguli. Israel maburu oroan. Alai dalam kenyataan. Do bangsa Israelon satadi berselingkuh marpos niroha tu debata nasing jo ditudalhon nasida debata Jehovah nasasadai natok tong makaulongi nasida jo do dibain nasida sogo rohani debata jo do ditudalhon nasida debata Jehovah nama kaulongi nasidai ujungnya gabe terbuang bangsa Israel Tuha buang Babil. Ia terbuang pe bangsa Israel Tuha buang Babil. Dang nama bolok ko saka mitu hatta. Dang napa mate ho saka mitu hatta. Alai holong itu hatta do itu nasida. Anggia marhite habuangani. Marsiajar nasida. Lam pitapos ni roha nasida. Lam sitong haporseon nasida tu debata. Alanido akamanginang terbuang bangsa Israel. Tuha buang Babil. Hamuna kadonga saha porseaon sahalak sian na terbuangi imana gabi toko utama nuang diturpukta sadarion imana margoar si Hesekiel. Jadi doho do si Hesekiel terbuang Tuha buang Babil. Sasitonga adorak so terbuang bangsa Israel ngah sahala malipia si Hesekielon. Mali boibana lapatanna parhalado di bagas joroni debata di Jerusalem. Alayala ni jugul takang jahat ni bangsa Israel dohot si Hesekiel terbuak Tuha buang Babil. Di buang Babil dipilih debata si Hesekielong gabi sahalak panurirang. Panurirang lapatanna gabi perantaran ni debata tu bangsa Israel. Perantaran ni bangsa Israel tu debata. Nasahata nanidok ni debata imana naik si pasahaton ni si Hesekiel tu bangsa Israel. Jala tugas khusus ni si Hesekiel songo panurirang dipilih debata di ayat pitu diturpuk tau didok perjaga. Kamanginang istilah perjaga diturpuk tahun na dibuat don na dipinjab bon sian istilah persahutaon di Palestina. Jadi songonona kamanginang. Jadi akajolma di Palestina di Jerusalem terdiri dari beberapa huta. Jadi songo kita na jolo di Toba pulik-pulik bedo purguk-purguk kutata. Ido kamanginang. Ate masing-masing puta dihaliangi bulu. Katada do bulu. Dua tujuan ni buluon asalas pangisina dohot asamadia romusu tu hutai holan namar porang gona jolo huta tu huta di hutata ati holan namar porang
Jadi asa maul romusi bay haliangi bulu mak nagoda nga bulu di toba. Nagoda nga bulu di huta. Jadi ima tujuan na asalas. Jadi songonido di Palestina alai tutu molo di Palestina dang bulu makaliangi alai parik tembok iratong. Jadi akamanginang disuhi-suhi disuruh ni tembokon ipajongjong menaraon baik kolobi matok siat tiboni pare konate isom mainganan ni parjaga tugas ni parjagaon mamereng akamu sunaro molo adong ro musuh bapaluon ni parjagaon ma tarompekna asa siap-siap jol mana di hutaon ay holalap satok kini bana ba buiro mate na sa hutaon benon ni musuh alani ikut terus do dungo parjagaon ikut terus do siap-siap parjagaon dang boy lalap dang boy mertabuni dang boy laos satokin marisa jotusan bate ro musuh ate ikut terus do parjagaon mamereng jauh tujolo sotung ro musuh ay hola silap satokin boy mate na sa hutai ima ulaon ni parjaga songonima dipilih debata si Hesekelion gabe sahalak parjaga tutu berbeda molo parjaga ni hutanakin mamereng musuh narosia luar alay anggo tugas ni si Hesekel songo parjaga majaga hotodini bangsoi sotung litun sotung lilu ala memang gudang gua kaparpuda pargagap gudang gua kaparpuda haliluon nasay mangototoi papel-pel hokka porsiaw ni bangsoi nang dihabuang Babil dipilih di jauh de batasi Hesekel gabe parjaga majagahon todini bangso na dihabuangani dohot cara toktong ringkas paingoton nasida asa nang lalap bangso Israel tubuh jala mangulu di bagasad dosay ikor ringgas si Hesekel paingoto bangsoi asa nang larut unang lalap nasida say holan na di bagasad dosay didok tu hatta tu si Hesekel diturpuhon molo hudok tu parjahati tu hamatean namaho hapedang di paingoto ibana molo mate ibana siat tangamu tunggok kumudar alai molo hudok tu parjahati tu hamatian namaho di paingoto ibana jala di pau barohana molo mate ibana malua do todim odo hata ni tu hata tugas na pinasahat ni debata tu si Hesekel saliling dihabuang Babil dipilih di jauh debata si Hesekel majamoton mamata-matai paingot to bangso Israel na dihabuangani asaw ng lilu unang lalap di bagasad dosa na sidabi hamuna kadong asaha porsyaon buasay ko pola piliton ni debata si Hesekel buasa pola pasahaton ni debata tugas majaga itu si Hesekel dido diturpuk daon aladang lomorohan ni debata mida hamatian ni parjahat dang lomorohan ni debata say torus bangso Israeli di bagasak kajahaton na sahat tunamate alay lomo ni rohani debata mula mania parjahati tumadikon dalanna ido tujuanna ido alasanna ubay dipilit di jauh debata si Hesekel gabi sahalap parjaga paingot to bangso Israel asap unak toktong na sida say hola di bagasad dosa hamuna kadonga saha porsyaon dia mananang dohono ni turpuhot tu hita do si Hesekel masa kini na pinili ni debata gabi panurirang gabi ula-ulana Apostol Paulus madok sude halak Kristen tarjou gabi sitidang ini Kristus sude halak Kristen tarjou gabi ula-ulan itu hatta sudero hitaw na kamanginang akka parjanita akka sibuat barita haluaon akka perpanjangan tangan ni Tuhan akka jamita rohita marhiti akka pangalakata boydo tubu turu hatta madok songonon ay sedia mahuboto marjamita sedia maboyaw marjamita siya langgatan ni garejay
molo daktar baik kita marjamita siya julun. Alay gabi akka parjamita rohita, dia ka lorong-lorong, dia ka hutata, dia ka pakatayotta sigano pari. Daktar baik kita marjamita siyang jolo nilanggatanon, alay gabi jamita rohita, marhiti akka pakatayota, marhiti akka pangalakata, marhiti akka ulautta sigano pari. Ikkodohonon ni halak maniatu hitan non. Tadado baru mula oppusi papos dai siang gereja. Tadado parpunguina pararikamis inatta oppusi hasiholani. Labok tabu bigio pakatayonna. Ikoni mana nang dohonon ni halak tu hita. Unang maridok kalak, matau parcuma baru mula hos yang gereja. Parcuma parpungi na taon. Holan na merbeday do ipikiriot. Unang main na halak. Ikong gabi kajamita mahita. Manang idia hita maringanan. Manang idia hita mula-ulaon. Ikong gabi ula-ula ni tuhatta mahita. Pasahat tontonan ni debata. Tuakan at humaliak kita. Ikko boy magabi jamita. Sudah pardalanan ningolut taon. Di namar mil pehita, ikong gabi jamita tu nama bigi. Di nama katai pehita, ikong gabi jamita tu akan nama bigi. Unang mama bay narsak, nolo makatai hita. Unang mama bay sugo ni roha. Alay kong gabi las ni roha mahita, di inganata ganup marsada-sada. Napadua ho nakamanginang. Molo dipilih debata si Hesekiel gabi parjaga manak parmahan sudero hitaon dipilih debata gabi parjaga do parhalado tu akarwasna parjaga do akanatoras tu akayanakonna parjaga do anak siahan tu akanatinodohonna sudero hitao parjaga sudero hitao parmahan sudero hitao dipilih tuhata manogu-nogu paingotol akadongata. Jadi akamanginang jamita kuna parjolo dung di Cibuburonau hudok songonon. Martibak ko nakanatoras na jolo gagal lo hita natoras nuaing manogu-nogu akayanakon. Basa hudok gagal sa tabi akamang akayanakon ni natoras na jolo rata-rata 12 halak. Rata-rata yang nakon ni keluarga nuaing 2 tolu. Nakpe 12 yang nakon ni natorasta na jolo. Alay namurad dia aturakan natorasta hita. Daido murah tudu ko sudah na 12 on. HP 2 tolu yang nakon ni nato keluarga nuaing satabi ngaulo sampai bermudari mata madokatate. Sampai darah tinggi oniba napkotsa si majujung iba tong dangi-tangi homuse. Ala yang gua kana toras na julu nakpe 10 pitu ya nakonna reta boy diatur. Idia rahasiana. Ala say ringgas no natoras ta mamudai hitana julu. Anggo nuaing dak piga be natoras naulu mamudai ya nakonna. Dak piga be hitana toras naulu mangaramoti ya nakonna. Manang na di warnet, manang na idia ya nakotay sampai jam 11 malam, gudang na toras dang di parrohahon. Manang naungi kamar, manang naungi mud, manang naung mudum, dang apalay pardulihon. Alayang waka na toras tay na julu, reta, rapi na sida, mangajari manogu-nogu hita. Songod dia parrapina, daiduda kamangate. Saya setiap sidung mga borngik kita na julu, ijulu ni natorasta, basay hudulu hitarak martangyang. Ido akamanginang, manang naholak kamil songoni doang. Sidung mangan, basay usahaw datong korak mangan, natoras dohot danak na julu. Apalagi sidung mangan malamate. Bang mengong nga maul hitarak mga dohot yan kota, ay sa jadila do masuk tu jabu. Sa jadila mo sa mga kaklamar bulay itu, so binoto manang nong mga natin. Ang waka na to rastay na julu dah, sa usahaw de korak mga kita. Ay wabay no rak mga sapi jam 11 malam, so mulak gope bapate, siya kudi, bigyan mo rak mangan. Jala duk sidung mangan,
Molo hudlo penatoras niba di tempati. Oh, na naik sidang maun. Deido terbinoto dah. Na naik ngadong madohron na. Jala memang malodo kanatoras tanah jolo. Molo adok parulat tanah sala. Say jolo sidung mga malab body podai hita. Ido kamanginang. Banggong waing saladat danak ka mga pitu jangguati. Tikimangan ipulgu idahani itujang. Malolo na torasa na julu, sa julu silung mga do. Gari na marporak pelang itebak na mangan. Say malolo na toras tay silung mga ni meda. Ay hubigay baritab songonon. Ay itubukoy na anak ni siyano. Kanisidi. Jala say korak martangyang. Majahede. Majahabibil. Tangyak tape. May tawo nido tahe. Ay memang may do pesube na 12 ay nazozorro ate 12 dan honatong dakinata da met ujungnya sen nomor sada satu nomor pitu may tawo nido terus tangyang may tawon. Jala tau pitu puluhan isima musim mangarato hita halak batak mangarato tau pitu puluhan. Saya turmer sigulu do asal tamak mai sema manang na stem setuba mangarato tuiria barat tuiria jaya Kalimantan Sulawesi akaido sasaran na hati kai pos dorohannya kana torasta holani taruhot te belawa nate idada kapali eso na ibereng binananak na ya wasal may dada kapali ngapos rohana dang gangguna torasing ngapos dorohaku dang mahuwai daktarela elai manang natu Sulawesi manang natu Australia lao mangarato ibana posdor hakku dang mahuai narohana puasa posdor hani natoras ala memang merasa natorasi ngai pasaha selamat jiwa ke agama tibana setiap borngin majahatan ide bata dang ganggu kanatorasis HP nuai ngate hola tu dia tu jamboreado pelau ya anak kota nga jantungo kita jantungo na basa jantungo ni beda songon naliling mulak si dia na tu dia lau tu jamborean apala tu jamboreado pelau nga jantungo kita hape akan aturasa na jolo tu Kalimantan tu dia dang mahwe ala posrohana jala memang muraro hita diatur gadong goidahan hati hai gadong alai boy taratur hitate ngaing mi pangsi penilia tidak dana ngain nauti. Dari kamanginang ipiliti. Hape na julo gadong ipe diarga hodat danahin. Moloro tamu holani na natoras buti mengerti do hita na julo. Dak dana nuaing lau sisi tamu kenapa bapak bikin kayak gini? Deido songono pabinain, kenapa bapak bikin kayak gini namus? Danyak tu sidak dana benwang. Anggo najulu hitaretaro. Najulu patanginaw nang go unak sempak bapak niba manggorek si gorengon. Atya kamanginang. Ngaingong ngagudang dak dana enak kali kalau bapak yang masak. Najulu patanginaw nang go unak sempak bapak niba meniup sapu. Anggo nuaing toluario pepeak sapu isi paso budak dana. Ira sauro akamanginang, aka perjaga ruhita. Perjaga ruhita. Ngagodak kita natoras danga pala talea beti kita mamudai paingoto nak kayanak kotai. Ngagodak kita natoras dak perduli be anggona julu. Badak pola anak ni keluarga ni beda. Anak ni halak penaboy do aturonate. Bang ngong ngabiar kita mengatur anak nyalak. Ududuk teridem paribang ngon. HP ang guna jolo. Baduh do tang jawab tama mudai manurun tu gereja ham. Ngodak tiga behita na olo manuru kaya anak kota asalau tu gereja. Nuaing dipangido turpuhon gabe akaparjaga mahita. Gabe akapangaramoti mahita. Dia kana pinasahat ni debatatu hita. Molo di pasahat debatatu si hesekel. Ulaun perjaga marjaga todini bangsa Israel nadi habuangani nuang di pasahat debatatu hita ulau perjaga majaga kayanakon aka keluarga ngapi nasahat ni debatatu hita ikon udah honot tadoi gudak taberek contoh aka panurirang na sumangulahon persuruan ni debata
rohuman ni debata. Alayak kana mangulahon persuruh ni debata roa kapasu-pasu. Asa roa kapasu-pasu tu hita. Tatangi hok kata ni debata. Taulahon dingoluk tasigano pari. Amin martang yang mahita.